Assalamualaikum Bunda, apa kabar teman-teman yang ada di rumah? Saya semangat banget ya, walaupun dalam kondisi lagi nggak enak badan ya. Kali ini tutorial saya bukan pijit perut dulu ya Bunda, teman-teman. Berhubung karena saya kondisinya lagi batuk pilek, saya mau ngasih tips atau cara ya untuk melegakan pernapasan ya dengan cara penguapan secara mandiri, dengan cara merebuskan air putih ya. Lalu kita rebus, setelah mendidih kita tambahin garam sama minyak kayu putih ya Bunda, teman-teman. Lalu kita hirup hawa dari air panasnya ya atau air, bekas rebusannya ya. Sebentar ya saya ambilin dulu ya. Eh, ini sudah ini ya dalam kondisi panas ya Bunda, teman-teman, sudah saya tambahin garam tadi ya pas mendidih sama minyak kayu putih. Nah, ini biasanya saya rutinin sekali setiap habis pulang ngurut ya Bunda, teman-teman, apalagi semenjak zaman-zaman virus corona atau, sebelum-sebelum virus ya, saya lakuin nih setiap malam setelah habis saya mengurut sama suami. Nah, ini, dihirupnya ya, hawa dari air panasnya ini, boleh dari 15 menit sampai 20 menit ya Bunda, teman-teman. Penguapan mandiri secara pribadi di rumah ya. Tapi bener-bener alhamdulillah, yang napasnya sebelumnya agak sedikit sesak ya atau, pileknya itu, mampet ya, alhamdulillah saya rutinin seperti ini enak Bunda, teman-teman. Ya Allah, alhamdulillah. Ini kondisinya airnya panas ya Bunda, teman-teman, cuma kelihatannya nggak panas ya, sebetulnya panas ini. Alhamdulillah, masya Allah. Oh iya, saya juga mengucapkan terima kasih banyak ya untuk para subscriber saya yang sudah mendukung saya, video saya ya. Terus juga yang sudah berkomentar-komentar di channel YouTube saya, terima kasih banyak. Mohon maaf ya apabila saya membalasnya agak sedikit terlambat. Mohon dimaklumin karena kadang-kadang kalau jadwal pijat urutnya sedang padat ya, jadi kadang-kadang nggak sempat untuk membalasnya atau membuka HP teman, Bunda-bunda. Nah, mudah-mudahan tips cara tadi ya, dengan air panas dicampur garam dan minyak kayu putih, bisa bermanfaat ya Bunda ketika kita mau menguapkan atau melancarkan pernapasan yang sesak ya, ketika pilek atau batuk. Oke, sampai bertemu lagi di video saya berikutnya. Assalamualaikum.